15 апрель күнді қадірлі апайыбыз, инәйібіз, Күгәрсен районының Бикбулат ауылында туып үсіп, бүгінгі күнді Стәрлібаш районы Қарағыш ауылында ғұмыр етуші Апсаттарова Фатима Ғалиян қызы матур байрамын 70 яшьлек юбилейін билдәләй тип ядалар бізге юбилярдың якындары. Фатима Ғалиян қызы 1951 елда тату һәм ишле гаиләле Ғалиян менән Гөлбануҙы ҡыуанысҡа төрөп, 4-нсе бала булып донъяға килә. Тыуған ауылында 8 йыллыҡ белем алғандан һуң Күгәрсен совхозында ең һыҙғанып эш башлай. Һыйыр һауа, сөгөлдөр утай, башҡа төрлө эштәр башҡара. Шул уҡ ваҡытта бик оҙаҡ йылдар түшәктә ятҡан әсәһен һуңғы көндәренә тиклем тәрбиәләп ҡарау менән үтә уның көндәре. Ваҡыт үтә килә. Уны яҙмыш буласаҡ тормош иптәше, Стәрлебаш районы Ҡарағыш ауылы егете Яүҙәт менән осраштыра. Уға тормошҡа сығып, ғүмер юлын артабан Ҡарағыш ауылы менән бәйләй Фатима апайыбыҙ. Хаҡлы ялға сыҡҡансы, Спутник колхозы контораһында иҙән йыуа. Иптәше менән Ирек исемле ул, Ильвина һәм Ирина исемле игеҙәк ҡыҙҙар тәрбиәләп үҫтерәләр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы түәл 1 йыл элек еҙнәбеҙ был донъя менән хушлашты. Шуға ҡарамаҫтан, Фатима Ғалиян ҡыҙы күңелен төшөрмәй. Балалары, ейәндәре менән йыуанып, уларға яратҡан әсәй һәм өләсәй булып донъя көтә. Улдары Ирек әсәһе янында уға ярҙамсы, терәк булып торһа, ҡыҙҙары Ильвина ғаиләһе менән Лянтор ҡалаһында йәшәй. Береһенән береһе матур 2 ҡыҙ тәрбиәләй. Икенсе ҡыҙы Ирина ла 2 балаға әсәй. Типһә тимер өҙөрҙәй улы менән сәскәләй ҡыҙы бар. Ул Ҡарағыш ауылында көн итә. Фатима апайыбыҙ үҙенең бөхтәлеге, бөтмөрлөгө, егәрлелеге менән айырылып тора. Уның йорто һәр ваҡыт йыйнаҡ итеп йыйыштырылған була. Баҡсаһында аллы-гөллө сәскәләр күҙҙең яуын алып ултыра. Емеш-еләктәр, йәшелсәләр ишелеп уңа. Өҫтәлендә ризығы һәр ваҡыт мул, һыйҙан һығылып торған була. Апайыбыҙ тыуған яғынан ситтә булһа, күңеле һәр ваҡыт ауылы, туғандары, бала саҡ дуҫтары, иптәштәре менән. Форсаты тейгән һайын ул яҡындарын күрер өсөн ашҡынып Ғәзиз Бикбулатына ҡайта. Тыуған ауылында ла, әле йәшәгән урынында ла инәйебеҙҙе хөрмәт итеп, үҙ итеп торалар. 70 йәшлек матур юбилейында Фатима Ғалиян ҡыҙына оҙон ғүмер, һаулыҡ, бәхет, шатлыҡ ҡына теләп ҡалабыҙ. Был донъяның матурлығына ҡыуанып, балаларыңдың уңыштарына ғорурланып, рәхәтләнеп, кинәнеп, муллыҡта, байлыҡта, шатлыҡта, бәхеттә генә ғүмер итергә ятһын. Апайыбыҙ, беҙҙең ҡәҙерлебеҙ, беҙ бәхетле ерҙә һин барҙа. Фәрештәләр ҡунһын иңдәреңә тыуған көнөң менән ҡотларға. Төрлө саҡты күргәнһеңдер, апай, йөрәгеңдә күптер ярала. Кәңәшсебеҙ, терәгебеҙ булып, оҙаҡ йәшә беҙҙең арала. Ҡояштыҡы кеүек булһын ғүмерең, күҙҙәреңдә нурҙар һүнмәһен. Бөгөнгөләй шат йылмайған йөҙөң, ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Бәхеткәйең оҡшаш булһын ине яңы яуған ап-аҡ ҡарҙарға. Иң яҡындарың йыйылғандар, юбилейың менән ҡотларға. Ер йөҙөнөң бөтә матурлығын килә туған бүләк итәһе. Донъялағы иң матур һүҙҙәрҙең иң йылыһын һиңә әйтәһе. Бөгөн байрам беҙҙең күңелдә, ҡалһын шулай матур ғүмергә. Барыр юлдарыбыҙ айырылмаһын, тимер юлдар кеүек, гел бергә. Ҡотлау менән барлыҡ туғандарың исеменән һеңлең Миңниә, кейәүең Тәлғәт, уларҙың балалары һәм ейәндәре Филүз, Гөлфирә, Римма, Илсур, Алан. Хөрмәтле Фатима Ғалиян ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың изге теләктәрен йыр бүләккә ҡушып юллайбыҙ. Юбилейығыҙ бәхетле миҙгелдәр, имен көндәр алып килһен.
Niye iken nadılanışıp yılmaya her bir gülüm Güller niye yılmayımahın Hinin doğan günü bugün Kolay havlık bir hine Yanında koyaşı bulahın Bükte bu merin bu yana Bəxtin yoldaş bulahın Kolay havlık bir hine Yanında koyaşı bulahın Bükte bu merin bu yana Bəxtin yoldaş bulahın Niye iken şolu dikilemeden Nurlana kungeli kugem Kungelinden nurlanmahın Hinin doğan günü bugün Kolay havlık bir hine Yanında koyaş bulahın Bütte kumerin bu yana Bəxtin yoldaş bulahın Kolay havlık bir hine Yanında koyaş bulahın Bütte kumerin bu yana Bəxtin yoldaş bulahın Niye iken varsa kuşlar Eğerlay şatlık köyün Kuşlar niye şatılanmahın Hinin doğan günü bugün Kolay havlık bir hine Yanında koyaş bulahın Bütte kumerin bu yana Bəxtin yoldaş bulahın Kolay havlık bir hine Yanında koyaş bulahın Bütte kumerin bu yana Bəxtin yoldaş bulahın